ХӀай везан Дела, юкъал тӀехбелира-кх хьан беркате шахӀру Рамадан. ДегӀастан чохь болчу хьафизаша, кхиболчу Къуръан дешархоша а 500 сов хатма а дой, ун бала дӀа а яаре сатуьйсуш доӀанаш дарца, хӀора буьйсанна хьан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийла уммат ву-кх хьоьга доьлхуш. Тхан герз тхан доӀа ду-кх, тхайн долчу герзанца хьоьга кхойкху тхо. Я АллахӀ, хӀокху Рамадан баттахь чохь хьайн баре ялсаманин неӀарш Ӏайха тхуна дӀаелларе терра, хьайн къинхетамийн неӀарш елхьарахь тхуна. ХӀокху Рамадан баттахь чохь варе жоьжахатин неӀарш Ӏайха тхуна дӀакъовларе терра, хьайн оьгӀазлон неӀарш дӀакъовлахьарахь тхуна. ХӀокху Рамадан баттахь чохь айхьа шайтӀанаш дӀадехкаре терра, хӀара уьн бала а дӀабехкий сацабай, хӀокху Рамадан беттан беркатана тхо марша дахахьарахь.